Meitei gi I aseng ba makai sang silau ai gi tungbu ilau imang makai sat ko salo ning thauda haijaro matik leirabadi khongnang thaba ikuttagi moirang lalaba bu mullurau haina Epu Kanglaipunglai mayondagi poirei santhong pangna leiba moirang kauba pankoinungda chingu maichou lanhanba ing sok lising amaga saniga humdra taret ki hiyangai thagi thaban kuntrani panba yumsa kaisa namitta poki mahak pupokpa panthogi mamingdi moirang them moba aduga mahak pupokpi pale mamagina ingarel haina mingaunai Taloigi koloina memcha haina mingaunai mahak singu thangjing yaibirelna taibang mioi pokta lang onduna taibang lenda khongda rakhibani singu lanhanba sada landa khutsu khulaida mukna kangzeida amabu oirabasu hana hengattuna da laki poram asidagi lanhaba haibadi lanhanaba amashung lanhanba ashumna koloina ki mahak asi singugi poram irat thaunirol kayadasu haithoi singtoiba oi maram asina pari nawa oiringaidagi kangla inungda thaurai thauda pangduna leirakhi ipu maichou moirang lanhanba ningthaugi amaiba oibanina kanglada dum leirakhi Pamhaiba sana haktakta miramgi pandit Santidas Gosaina Kanglaipakta amuk changlakhi haktak asidagi ningthaugi thauongdi leipak asida ramandi dharma sandoktuna kanglai irat ki chatnarol pumnamak maru phukna muthatpani Santidasna kangla inung yaurakpada ihan hana hakthengna khiba maisaudi ningthaugi amaiba oibana singu lanhanbani Kanglaicha singi pari puridagi leijaraklaba lining laisona chingba thauram kayada mahakna Santidas ka ningai sangdana rakhi adubu ningthau pamhaibana Santidas ki chirol induna ramandi dharmada pukning lukhibana ipugi wahai sing adubu thaudonungde ising chaibagumbani ningthau pamhaiba mahakta natana kanglaicha singbu huptuna ramandi dharmada laiming lauduna ina lining laison kaya hongdoknaba namduna thaurai thauda kaya pangba haurakhi Epu moirang di lanhanba nafam lang da phambisi lining thoi bungo numit kum masong chao thaba gum mangan nai boirei sana pung mayol da ngan thoi biriba ning thorel athoba karamba sana ya thangi nanai bu kokhat piba ning thoi gi apambagi matung inna Prabhu Shri Ramchandra gi mingkhairol sonjaba loinana ramandi dharma logjaredo Meitei sana leipaki Meitei pumnamak ramandi dharma chathanbiyu puyada isinbiyu ni ipuna lining thau orei sana leibakna khunjai machai kalak yekna hathi soinaina manglagadaba mapa masha tungda nungsina roidaba mayam sibo miyan lamboiba Santidas na kanba ngamladra haina Mangjau nana amuktang hanghobana safaroidra khanjaine ningthem tunglam chatki wadi ipu Prabhu Shri Ramchandra gi thaujalna poirei sana leibakse huyen lanthong ngakna poirei khunjau leichauna pangadawribani ne ipu ningthem ithak thongba akhang hei maichou mayam amadi ningthaugi angam mathau singda sana yathang adu tauthabiyu nanai napubudi ngakpiyu Epu leipak asidabu Prabhu Shri Ramchandra dagi henna matik magul leiba karamba lai leibageni
nasuna amukkasu haijari laipaki yaiphanabgidamak ram nam solasine ipu ningthem hai haide param puram chatki taibang lining han singna taibang shaktam lauduna nganthoi biriba poirai lamnunggi yumthong khudingda singu khubam ya lining lisat kaida ningna sonariba mingkhaire lathoiba nabudau shana shidaba lining thoibungo singu taibang khaiba lairine ningthem राम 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 Guruji मंगलो महाराज मंगलो लेंगसिन बिरक्सी गुरुजी भक्ति कचरी महाराज अशी गुरु व्यवहार खंगदवशी कनानो महाराज गुरुजी इपु सिंगु खोंगनांगथाबगी अथोइबा मिंगनाइरबा माइचौ मोइरांग लानहनबनी हे मोइटै पंडित नंगी मणिपुर देश असिदा पुमनमक्तगी हेनबा देवता अदु कनानो हयुम सिदबा मणिपुर हे मियान मशा लंबोइबा नंग नाइबु नंग हाइरबनिना अइनसु नंगबु नंग हाइरगेको हे खंगदबगी हंगबने करिगी सावरे मैतै पंडित करिगी सावगनी खंगदबबु खंगनबा ताकपिबा माइचौ अइखोइगी थौनी पोइरै सना लैबाकी अथोइबा लाइनिंग थौदी मालेम लैसेम बिरक्पा सिदबा मपु लाइनिंग थौ सिंगु ताइबंग खाइबा इबुदौ सना महिनी असुमना संतिदास अमदी इपु लानहनबा मरै तौदुना येनरखी संतिदासना अखोइगी लमदम असिगी ममिंग थोनबगी मरमदा ओइदबा वाहै कया अमा निंगथौदा चिरोल तौरमी संतिदास की ओइदबा वाहै कयादु ताबदा इपु माइचौ मोइरांग लानहनबा अदुकी मतिक सावरमी संतिदास अमदी इपु मरै येनरक्लबदा निंगथौ पामहैबना इपुदा ओनसिंदुना इपु अखोइगी लमदम असिगी ममिंग करमना थोनखिबगे अमुक्ता हाइबियु हाइना कन्ना मतक सल्लरी इपु माइचौ मोइरांग लानहनबसु इनिंगथौ मैतै अखोइगी पुवारी सनखादा हंगतचबदा ngasi ahing loigadaba natte haina khumlami अदुबु इपुगी वादो लोइद्रिङै निंगथौ पामहैबना मरक थत्तुना सुमना हंगलक्लमी इपु उरिपो कमदौना थोनखिबगे फारे इनिंग थौना हंगलबदा ननाइना खुमदबा याब्रदो इनिंग थौ लाइनिंग थौ इसिंग चाइबना लाइरेमबि तरेटका थवान था खुदिंगी इसिंग चाइबि सानै उरी तोंगलगा सानै उरी तोंगदुना सानखिबा मफम अदुबु उरी पोकफमनि हाइदुना उरी पोक हाइना थोनखिबनि निंगथेम लांजिंगदी कमदौना थोनखिबनु इपु लोवांग शनु इरेम ताइनु लौथिबिना पामेल सिंजा लांगबा लाकपदा खांबी मैहौरक्तुना कोइरेंग साफबगी मयुम तुमना साखी साफबना लौथिबिदा ताइनदुना फाबिरे सिंथक्ता पुंदुना थमखी इंगलबा हिंगदा लालचैना मैहौरगा लौथिबिना लेनखिबा सिंग अदुबु लानचिंग हाइना खंगनखिबनिदो निंगथेम सगोलपन थोनखिबगी वारिदी इपु इनिंग थौ नबुदौ सना हाक्तक्ता नबुदौगी मसा पानबा सगोल समदोन अयांगबा सियनखिबदगी नबुदौना तानरगा समदोन अयांगबना मांगखिबा मफमबु सगोल मांग हाइना खंगनखि सगोल फादुना तोंगलखिबा मफम अदुबु सगोल तोंगलगा लाकपदा नबुदौना वारदुना उथुम पाम्बिदा सगोल अदुबु पुनसिल्लगा पोथाखिबा मफम अदुबुना सगोल पुन हाइनै सगोल पुनदगी लाकलगा सगोल पन हाइना कौखिबनि निंगथेम हे मैतै पंडित ngaiko तेतवा जुक्ता अर्जुन की सगोल अयांग बदु पनखिबा मफम अदुबु अयांग पलि कौखिबनि ngaiko मियान पंडित खंगदना खंग सागनु
ayang palidi ningthau ayang basana haktakta thon khiba palini haiduna ningthau gi mingda ayang pali kaukhibani ayang palidi ngasi phauba ningthau na sagol tongduna sanaraktri asumna inat laining hongnaba namduna thaurai thauda kaya pangba horaki ipu maichou lanhanbadasu ramandi dharma chatnaba thawong kaya ama tauraki Kangleicha singi yelhaungaidagi chatnaraklaba laining parai yauna thagonaraba jingu laigi langonsu oiraba ipuna thawai khubakta haptuna iratki laining thauda kayabu kaidanaba kanna hotnaki maram adudagi ipubu ningthaugi yeknaba oiraklami Santidaski fattaba thawin sinna Meitei puya singbu mai thanaba thausil kaya tauraki Nongma Santidasna ningthauda ashumna haiki Meitei ningthau pamhaiba ningthauna ramandi dharmada laiming laurabanina nahaki hanagi Meiteigi irat thaunirol mayeksing asi manghandrabadi leibak miyam hupna ramandi dharma sibu chathanba si oithoklaroi aduna Meitei aikhoigi hanagi leiramba puya pumba nahaki yathangna khumgatnaba thaurang taurasi aduga puya sing asi khambi maihauduna manghankrasi haiduna taksilami Ningthausu Santidasna haiba khudingda aphabani khankhre Ramandi dharma laudanaba miyamda insilliba asi Meitei maichou taret asinani khanglakpadagi Santidasna ahanbada maichou sing asibu Ramandi dharmada laiming lauhannaba Santidasna ningthauda kanna taksinba haurakle Thauramasi ihan hanbo oina ningthaugi amaibo oiriba ipu maichou moirang lanhanbada ihan hana khut thakre Adubu ipuna yaba kauba laikidre puya singbu khomgatuna mai thanaba hotnarakpadusu ipuna mating thokna yetkirami Ningthauna taurakpa thabak thauram khudingda ayetpa apanma pirakpadagi ipu moirang lanhanbabu thauri kongoi thuduna hatnabagi ningthauna yathang tautharaklami Tau Poirei sana leba kitiliba miyam punamak tau ngasi iningthau pamaibana haiba indraba Meiteigi mangnaba sinba thakur bamon hatke honaramba marana mapot pharaba moirang lanhanba kanglagi haibong pambi mathakta thauri na pullaga yanduna hatlagani miyam punamak kumhai yengbiyo asigumba rajdandi ase nakok thakta tadanabagi ngasimak praja miyam punamak Ramandi dharma lining lobi horo Moirang Lanhanba pusilao mabu hatpegi matam moisilae Laibak masasha ningthau senba ngambagi yawadu singnabiganu ningthaugi yathang natrabasu aikhoi khudengmak nongmadi soidana siragadaba taibang mapokni chendana hinglaroidabani taibang mipum khudengna kaubiroidabadi miramgi mitau tamduna hingadabagi saruk ngasi aina Meitei silnau singi mangda siba phangadawriba se asina saruk sham hena pai leibak masasa Santidas ti araibani luribadi aikhoini aihakna langjaruba iral khibikti mioibagi hauna shani ngakpi haiba mayamna ngakpiu ai aroiba matam masida mapugi mingkhairol sonbiu shidaba mapuna Yai pare shidaba mapuna Yai pare Sangling basa kari yengli mangakta thauri huklo utonda yankhatlo Ngaikho Ipu ningthaugi ayangba sana yathangbu Kanbiba rajdandi phangningbra Iya Ningthaugi asanba satribara Mapuna sanaba satba hui Miyangi khongwi masum thakbana khohini khallaba Chalo naningthauda haijaruso Khongnangthaba ai leiringai moirang lalhaba hatkadaba konogi matik natte haina Kari yengli sangling basa lalhanbagi thawai tatri phawba utonda yanduna thamu Hasjatra Hojik phaga satribara
ꯅꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯣ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯊꯥꯕꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯜꯍꯥꯕꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯠꯁꯨ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯜꯍꯥꯕ ꯍꯥꯠꯄꯁꯤꯕꯨ ꯀꯨꯝꯍꯩꯔꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯀꯣꯂꯨ ꯌꯩꯈꯥꯏꯅ ꯃꯩꯆꯧ ꯂꯜꯍꯥꯕ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯤꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯡꯃ ꯎꯠ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒ ꯃꯥꯡꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯏꯕꯤꯔꯦꯜ ꯁꯤꯗꯕꯕꯨ 이닝ꯊꯧꯅ 망한바 ngамꯒꯗ꯭ꯔꯥ 시한바 ngамꯒꯗ꯭ꯔꯥ 이나우 lalhaba 호갈로 나콩나 나돔 레푸도 마이테이디 밍온나 nga라가 레빠 미기 타우자나 힝바 하이따바니 레박 마사사 ngasi akhoi taibang malem masida leikhigadra haibagi changyeng numit nido Meitei gi I asengbaga Meitei gi I amangbaga mayok na batay mirol asida nattana tunggi sarol surolna mapa mama masakhangda miyan gi matau butam minay oina hingadabagi saruk sikhibana hena phatra Meitei gi I asengba makai sangsilao aigi tungbu ilao imang makai satko salo ningthauda haijaro matik leirabadi khongnangthaba ikuttagi moirang lalababu mullurau haina asumna awaba kaya sathengna matam kaya hinglamlaba matung sathoplamdai matam yaurabada maichou taret mak punna waroi jingda punminakhi Epu maichou moirang lanhanba ing kumja lising amaga chatret nimfuga mapalgi ingagi kunga mapani panba nongmai jing korau numita leihau pambi oina lang onduna sathopki